kukwinduli eluhlaza apho Yesu bambulala kukwinduli eluhlaza apho Yesu bambulala wafengona ambetele wafengona akana chala ana chala kulula njano parnapas ubusazo kutuna chala ubeta unyana katika ngena chala kulula njano parnapas ubusazo kutuna chala ubeta unyana katika ubeta ngena chala zindomizo se Jerusalem uzano kundililela awuzilelele nina nabantwana be zindombizo se Jerusalem uzana kundililela zilelele nina nabantwana be angoba kukwinduli eluhlaza apho Yesu bambulala kukwinduli eluhlaza apho Yesu bambulala wafengona efelizono zethu bambulalela emnqamlezweni umkhulula njani Barnabas ubuzazi kutuna jala ubeta unyana kaThixo engena jala umkhulula njani Barnabas ubuzazi kutuna jala ukhulunyana kaThixo ayengena jala zindombizo zeJerusalem uzana kundililela awuzilelele nina nabantwana benu zindombizo zeJerusalem uzana kundililela zilelele nina nabantwana benu kukwinduli eluhlaza apho Yesu bambulala kukwinduli eluhlaza apho Yesu bambulala kulungile baba bayindando yakho mayenzeke kulungile bawo bayindando yakho mayenzeke emhlabeni njengoba isenziwa emazulwini mayenzeke indando yakho apha emhlabeni njengokuba isenziwa emazulwini kukwinduli eluhlaza abuyezu bambulala ketho. I'm trying to think of enye into ke ngoku enanzekileyo no ephakeleyo. Ngcolile wena Pilato khulula njani Barnabas Pilato umkhulula njani Barnabas ayungcolile ke ungcolile wena wenze njani Pilato wenze njani uPilato umkhulula njani Barnabas ubuzazi ukuthi unetyala ubethunyana kaThixo engenatyala. Okay, let's start from set, but now sizama ufaka uPilato ne Pilato umkhulule so masini kukwinduli eluhlaza apho Yesu bambulala ngoba kukwinduli eluhlaza apho Yesu bambulala wafengona efelizono zethu bambethelela emnqamlezweni ungcolile wena ungcolile wena
ayingcolile we, ayingcolile Pilato, ayingcolile Pilato. Okay. Ayingcolile Pilato, ayingcolile Pilato. Ubetha unyana kathi, okay. Ayingcolile Pilato, ubetha unyana kathi, ukhulula uBarnabas. Ubuzazi ukuthi unetyala, ungcolile we, ungcolile we, ungcolile, ayingcolile Pilato, ubetha unyana kathi, ukhulula uBarnabas. Ubuzazi ukuthi unetyala. Okay, let's listen to it. Say, but wait a minute.